ia le isi a tatou loia sa matua e Minisita i na o faamolemole a a pe a e susu mai faatasi ai ma le isi a tatou tusi Tulafono e o atu se i toe se i tusi Tulafono a Nauru ia pei o Tulafono a Samoa ia mafai ai ona atagia i totonu o le latou faavae a latou tu ma latou agaifanua. E fai mai, ua fiu e talatalanoa i a latou loia, ae fefefe e fai, po o le le iloa foi fai. O le tulaga la lena, o Samoa ma ana Tulafono ia, ua avea nei ma faataitaiga mo le tele o atunuu sa pulea pei o Afelika, Caribbean, tele o atunuu sa pulea e papalagi, ma o lo o sosolo pea latou Tulafono i le agaga faapapalagi, aemaise lava le tulaga o aiatatau taitoatasi ua masani ai papalagi. A o le mea lava tau aiatatau faaleaganuu, matua matua leai ma se mea o ia. O lea la ua salalau foi la i le lalolagi i tusi Tulafono, Tulafono nei a Samoa lea ua ua mua ai i malae Samoa i le aloaia o tatou Tulafono. Se i vagana nai a tatou tamai loia ia e le iloa faa-Samoa, e le iloa le aganuu, e le o malamalama ai i le taua o tatou Tulafono nei e toa. Ma e lelei ona ou toe faapea atu, Tulafono nei, na taamilo i le atunuu atoa. E 90% ia latou na latou pasia ina ua uma ona faamatala auiliili ia le taua o le Tulafono. Aemaise lava le vaega tonu lava lea lea e faataua ai le aloaia i totonu o le tatou Faavae o le Tulafono o Fanua ma Suafa. Tusa ua sisilia ma le 100+ tausaga, pe 117 ea tausaga, o tutoatasi le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa ia latou faaiuga, ae le i mafai lava ona tuu i totonu o le Faavae ia le malosi lena. Lea la faatoa mafai ona tuu i totonu o le Faavae. Ae sa manao i ai ia toeaiina e 169 mai tatou itumalo ina ia atagia i totonu o le Faavae ia le aiatatau lea a alii ma faipule, aiatatau toatele. E manatua la, e tupu loa le mea lea, i aiatatau nei i eleele faapea foi ma mea o fanua, e tatau loa ona aumai loa ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e tuu i totonu o le Faavae, aua o le iuga e le mafai ona aveesea le tulaga lenei, e talanoa loa aiatatau toatele i fanua ma suafa, misa loa. O le ala la lena e finau loa faatulafono, o le ala lena ua leva ona tatau tuu i totonu i le Faavae ia le a foi le Tulafono ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E matua le malamalama i ai loia ia e nagunau, ona o la e mulimuli lava latou i Tulafono ia a papalagi, e a foi e atagia ai na o aiatatau a tagata taitoatasi. E oo mai nei, la lea matua safa ai Amerika e taumafai e taofi mo mea o le faaaoga o fana, taofi fana. Ma le tupu soo o mea ia o le fasioti o le alu atu lava o le tagata, fana. O le agaga la lea o le tagata e toatele ina ia taofi fana. A o le a le mea lea ua tupu? Leaga e makilatila le aiatatau o tagata taitoatasi e fealuai pea ma lana faga ma taofi ana faga e puipui ai lona lona foi saogalemu. O le tulaga la lena, e leai se malosiaga o aiatatau toatele i Amerika. Na o aiatatau a tagata taitoatasi. E faapena foi o i Peretania. O le tulaga la lena, o le mea lea e taua ai le Tulafono, lea ua toe talanoa nei. E faigofie la na pau lava le mea, o le faasao. O mea sese a le vaega lea na fai, ia ona ave loa lea toe seki. Uma. Leai lava ni mea tele e a foi e fai. O le mea lea e talanoa mai ai Olo, faapea e tautoso e tautoso koe au totonu. E atagia ai i le le malamalama. Ia fai mai siana faamatalaga, e ono e ono a foi, e ono saini e le failautusi le a le Kapeneta. O la foi la la e le o malamalama i le faavae. E tatau ona faitau lelei i le process la i totonu o le faavae. O le mea lena na sau a mai le 1962. Ae le taitai fanau. Le tulaga la lena, e tatau lava ona fesili mulimai ia muamai. A o le fai soo, fai soo, fai soo o lana mataupu. Ia lea ou te nofo ai i i ma ou akaaka. E tasi lea faipule na ou manatu ua tatau ona matua le ua tatau ona matua, ae le o le nofo e saili solo ni mea e aumai ai lona vaivai i luma. O toe foi mai lava i le tulaga lea, ia manatua lelei, e tau mai lava i le aso 15, pau lava le Tulafono lea na lote e le Palemene, o le pili. O le Tulafono Tau Faaofi, e le i avea ma Tulafono. Ua tuumaualalo la e tau, o le pili. Lea la e toe foi mai i totonu, foi mai ina ua uma ona lauiliu e le Komiti ma le atunuu atoa, o le pili, o le Tulafono Tau Faaofi. E matua le malamalama le ia Minisita ia toatolu ia na tuai i mea ia sa talanoa ai. O le pili e le i faamaonia faaiu e le Palemene. Lea la na teuteu ai loa la ea, tu mai le a foi le vaega le oo mai lea fuaiupu ia pasi, oo mai lea fuaiupu pasi, oo mai lea fuaiupu tu mai loa le Taitaifono le Afioga ia Gatoloai. E i ai si faaopoopoga lea. E sau loa le faaopoopoga. Sui le upu lea a le Vice President i le Deputy President. O le taimi lava na pasi ai loa mea uma ia. O le galuega la e fai, foi atu loa i o. Nofo loa le aualii ia le aufaigaluega ma tuu loa i ai mea ia. Lea na pasi atu i totonu. Ona ave loa lea e a foi e saini ai le Malo. Lea la e a foi, e tusa lelei lava la le ia mea ma mea foi o le misspelling. Ua le sao le sapelaga o upu. A maua mai la, se fai ai le faigofie. Tu loa lea i ai e le vaega lea ia le upu sao lea na aumai. Lona uiga, o le sese la lena ua tupu. Ua galo le vaega lea ona faasao mea ia ua uma ona pasia. Ia uma loa ona faasao, ona ave loa lea o le kopi e saini ai le Ao o le Malo. E saini loa le Ao o le Malo, o le faavae lena. E i ai isi faamasino pei tau mumusu. A e tusa lava pe tuu ai pea na mea sese pea sapelaga. Ae o le fatu lava o le faavae, o le a lava e tumau. E faapea o aveesea le taua o le anofale o le Tulafono. E pau lava la le ia teuteuga ia, ia o le teuteu o le gagana ina ia faafoliga e talafeagai ma le gagana faaloia i le itu faa-Peretania, e le afaina le faa-Samoa, a o le itu faa-Peretania ina ia matua manino ai ia ia faamasino i fafo ma latou o loia, latou te fia iloa mea ia e tutupu e fia malamalama i le Tulafono ma le mafuaaga na tusia ai Tulafono nei. Lea la o le taimi e saini ai Le Ao o le Malo, faatoa taua loa, o mo mea o Tulafono. A o pili uma lava mea ia na fai muamua. O le Tulafono e Tau Faaofi, tuu uma loa i ai ma mea ia na pasia, ona atoatoa loa lea. Ae o le mea e taua, o le taua ia o nai tamai mea na misi. A o le lapataiga foi lena i le Faauluuluga o le Matagaluega o lo o i ai nei, ia fai lelei ia mea ia. I le taimi foi lea o le a toe faasao ai, a, ia sagai ane ai o le tai, fai lelei la outou galuega. Ia, ma aua ai ne i toe feseseetai Minisita o le Kapeneta. O le toatolu lea na tutu mai, na matua manino le faaaliga a Fiame. Manino lelei le faaaliga a Fiame. Ae tu mai Olo, tu mai ia Leatinuu, tu mai aemaise lava la le tama lea o Laauli, e ese, e ese le lalolagi la e lauga mai ai. Ua tuu le au ae maa ia au. E matua le malamalama le toatolu lea. Pei ni tagata foi le sa momoe te i te i ane loa oso vale mai. Ua talanoa agai i isi mea ae tuu le auau o le Tulafono. O le ala foi la lena ou te faafetai ai ia Fiame, ua toe tu ae faamalamalama mai. Ua vaai atu i lana itu, o le mataga o lenei mea. 3 Minisita o le Kapeneta, 3. Ae toe tutu ae ua tuu le Tulafono ae ese mea e lauga mai ai. E taua tele le tulaga lea o lea ua i ai nei. Ia, ma ou te faamalo i le taumafai o le Tamaitai Palemia, lea ua toe tuu i le tulaga sao le mea e tatau ona i ai. Lea foi la ua atagia ai i le aso le tulaga na toe tulai ai Fiame ave i tua le fuaiupu sese lea na aumai e le vaega foi lele o le Komisi, faasolomuli le o tusa o le uiga o le latou upu, cancel le a foi ia Tulafono tonu. E matua solitulafono leaga e i ai mo mea o e i ai mo mea o